Аԥсны изызҳауа апальма хкқәа маҷӡам. Урҭ аԥхасҭа рызҭо еиуеиԥшым ахәаҷақәа цәырҵит 2016 шықәсазы. Иазгәаҭатәуп, уаанӡа ҳтәылаҿы иуԥымлоз апальма зфо абжы ҟаԥшь раԥхьаӡа акәны ишцәырҵыз Цандрыԥшь. Ԥшшәыла ахьӡ ишаҳәо еиԥш аҟаԥшьрахь ахы хоуп. Апальматә рахәыцқәа рыла ауп абжы аҭра шыҟанаҵогьы. Ари ахәаҷа хкы раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы ианырба, ҳаспециалистцәа адунеи зегьтәи аԥышәа рхы иархәаны ахәаҷақәа рыҭҵаара иалагеит. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ахаҵгыларагьы арҭеит ҳара ҳаасҭа еиҳа аԥышәа змаз атәылақәа. Иазгәаҭатәуп ҳҳәынҭқарра ишаҭааз Индиантәи, Канариантәи аспециалистцәа, аха абраҟагьы иҳәатәуп, урҭ рԥышәа зегьы ҳара ахархәара шаҳзамҭо атәы. Иаҳҳәап, Канариатәи аҳәынҭқарра аҟны ирымоуп 500 наскьа инарзынаԥшуа апальмақәа. Урҭ абнарақәа рҿы рхала еизҳауеит, убри аҟнытә акы хырҵәаргьы уамак ирныԥшӡом. Дара уа ирымоуп, нас, ус аметодика, апальма ныччамза ихалак, иаразнакала ашьапы иныҵакны ихырҵәоит, нас иаразнакала ирблоит, избан акәзар, иаанужьыр ҟалаӡом, икаужьыр, иԥуҟаз икаужьыр ҟалаӡом, избан акәзар, ихынӡакажьу уа иара иаанахәоит, аԥшқәа итроуны, ипны, егьырҭ апальмақәа рҿгьы ицоит азыҳәаны. Нас, ҳарҭ уи еиԥш иҟоу аметодика ҳхы иазаҳархәом, избан акәзар, ҳарҭ аҵиаақәа ԥхьаӡаны иҳамоуп. Иаачымзихыз зегьы ашьапы иныҵакны иҳазхҵәом, избан акәзар, ус иаразнакала зегьы иҳамоу зегьы ҳалгоит. Уи азыҳәан ҳарҭ иалаҳхыз аметодика ахәшәтәроуп. Убри аметодика иахьа зегьы рхы иадырхәоит, убри аметодика ҳарҭ еиҿаҳкааз. Абжы ҟаԥшь аԥхасҭа рнаҭар алшоит Аԥсны изызҳауа апальма хкқәа зегьы, еиҳарак Канариатәи финик ҳәа изышьҭоу. Абжы иахылҵуа ахәаҷа апальма аҩныҵҟа агәыцә иҭаланы аԥшқара ахьамоу ахҿарах ҭнафаауеит, убри алагьы аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵоит. Арҭ ахәаҷақәа знык аԥырхага зырҭо апальма ҵлақәа рықәра рацәазаргьы, шықәсык аҩныҵҟа иҵҩаауеит. Абжа ахаҭа иҟанаҵо аԥхасҭа аасҭа, иара иахылҵуа ахәаҷа иҟанаҵо аԥырхага еиҳауп. Убри аҟнытә абжаҵла агәыцә бжьнахаанӡа изаамҭанытәиу ахәышәтәрақәа мҩаԥгалатәуп. Иарбан методикақәоу рхы иадырхәо апальмақәа рыхәышәтәразы дазааҭгылеит аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар. Аметодикаҿы иарбан иҟоуп, асистемтә препаратқәа роуп аԥхьа иргыланы. Пиретроид системтә препаратқәа, насгьы иара апальма баша иақәуҭәеит ҳәа агьаанагаӡом, иузшьӡом. Иара апальма ақәцәаҿ унеины агәыцә иҭоуҭәароуп, насгьы иаразнакала иҭоуҭәар ҟалаӡом, избан акәзар, иаразнакала иҭоуҭәар иалаччӡом, икаҭәоит азыҳәан ашьшьыҳәа иалоуҭәозароуп. Уи нас апальмақәа, нас апальма хәҷызар унадгыланы иҟауҵап, аха нас апальма ҵла дууп азыҳәан уи ушьҭызхуа амаруга умазароуп, хахь унеины ашьшьыҳәа иҭоуҭәозароуп. Нас даҽа методикақәакгьы уажәы аиҿкаара ҳаҿуп, уи акапельница аҟаҵара. Абжы ҟаԥшь инаваргыланы ҳтәылаҿы ицәырҵит даҽа хәаҷакгьы апальма аԥхасҭа ӷәӷәа азҭо, уи Уругваитәи аԥарԥалыкь ауп, апальма агәы иҭаланы изфо. Ҩышықәса рыла апальма ду дырҩуеит, избан акәзар, дара аҩнуҵҟа иагәыланы ирфо ианалага, абни агәыцә иара иахылҵо, ашәҭқәа ахылҵо, абӷьқәа ахылҵо аҩнуҵҟа иҭыфааны иаразнакала апальма ду дырҩуеит, иршьоит. Арҭ ахәаҷақәа цәырҵижьҭеи ҳтәылаҿы есышықәса имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусурақәа апальмақәа рыхәышәтәразы, аха сынтәа апандемиа ачымазара иахҟьаны апальмақәа макьаназы ҭыԥқәак рҿоуп иахьырхәышәтәхьоу. Аха ари апроцесс аанкылатәӡам. Ҳа ҳҭнықалақь амҩадуқәа зырԥшӡо апальмақәа абжы ҟаԥшьи Алада Америкатәи аԥарԥалыкьи ирыхҟьаны ироуа аԥхасҭа ӷәӷәа аԥыхразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.